普罗波总统本周四下午在雅加达总统府接见了国家经济委员会成员，以讨论有关维持国内民众购买力等在内的相关策略。国家经济委员会副主席彭慧兰表示，与普罗波总统的会面则讨论了在中短期内保持经济增长的战略步骤，从民众的购买力到加强投资竞争力以及提高国家支出效率的具体步骤。彭慧兰还强调了吸引高质量投资的重要性，以加强国家的生产业。Kita membahas apa yang menjadi tantangan di jangka pendek ya, seperti menjaga daya beli dan bagaimana belanja pemerintah bisa mendukung pertumbuhan di akhir tahun maupun di awal tahun, tapi juga isu-isu jangka menengah, bagaimana kita bisa menjaga daya saing, menurunkan biaya-biaya untuk investasi yang selama ini dianggap mengganggu iklim investasi. Untuk melihat ke jangka menengahnya itu seperti apa, karena kita ingin tentunya tumbuh di atas 5%. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.